Hrơi anai, mơnit anai, Jrai New Free bơni abih bang mơnuih ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi yơh lĕ kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam kiăng mơđung ba hyu tar ƀar lŏn ala kiăng thâo klă ƀuh pơñen ƀăng tơlơi hơdip. Yua anŭn mơnit wa ah, mơi ƀuh ră anai lĕ tơlơi dleh dlan yơh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah bă mơ̆ng tơlơi răm plư, lĕ bă mơ̆ng tơlơi rŭng răng, lĕ bă mơ̆ng tơlơi dleh dlan, mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn mơnit wa, yua hiư̆m ƀơi ta pơmĭn mơ̆ kơ tơlơi truh kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m či ƀơi ñu truh. Tơdah ta ƀu thâo pơmĭn ôh, ƀôdah ta ƀu thâo pơñen ôh, abih bang bruă tơlơi anŭn rŭng nanao kơ ta grăp hrơi mông. Yua hơget tơlơi hơdip kơ ta lŏn ala anai, ta hơdip mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Ta hơdip mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă, ta hơdip mơ̆ng hyu, đăm pua lŏm nah kiăng mŭt tơlơi rơngai. Ta ƀu djơ̆ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta lĕ ƀu djơ̆ tŭ hơjăn ôh. Anŭn anai hlâo mơi kơčưm ruai anai, blung hlâo ayŏng adơi plơi pla ah, kơ mơi mơđung anai lĕ abih bang ƀu djơ̆ mơi pơgŏ pô anai, ƀôdah pơčŭt pô adih, ƀôdah hil pô anai, ƀuah pô anŭn ôh. Yua dah abih bang bruă ta hơdip mơsĕ. Anŭn tơlơi hơdip Yuan lĕ lu ñu mưč mač ayŏng adơi plơi pla ta Đêga ta pô. Hiư̆m ñu mưč, ñu lĕ mơi kơ thằng tộc, anŭn ñu lĕ không biết tiếng Việt, tiếng phổ thông không biết ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua djơ̆ yơh kơ tơlơi ñu mưč, ñu mưč kơ ta hiư̆m ƀơi lĕ. Ih ƀuh mơ̆ ta djơ̆ mơ̆ ta mơnuih Yuan, ta ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh. Ta mơnuih Đê, mơnuih Jrai, mơnuih Kơho, tiếng djăp pô ană ƀôn sang ta, ta ƀu djơ̆ hăng ñu ôh. Yua anŭn ih thâo mơ̆ kơ tơlơi hơdip Yuan, ñu plŭt mơ̆ng kian amĭ ñu, ñu thâo mơ̆ hiăp Jrai mơ̆. Ñu plŭt hrăm amĭ ñu ƀuh hmâo hrăm tơlơi Yuan dơ̆ng tah, ñu hiăp tơlơi Yuan, ñu thâo tơlơi Yuan laih. Yua ñu pơjeh Yuan. Pơ Jrai ta, Đê ta, Bahnar ta, Kơho ta, abih bang phung djuai ta hiư̆m pă. Ta plŭt tian amĭ ta lĕ. Ta prong, pă anih sa, anih dua, ta thâo hrăm hiăp Yuan. Yua anŭn tơlơi hiăp ta lĕ ñu ƀu djơ̆ hăng gŏ tui Yuan ôh jing. Ƀu djơ̆. Yua anŭn hơnai ñu mưč kơ ta lĕ arăng ƀuh kơ tơlơi abih bang bruă kơ ñu hơdră ñu mơ̆ng soh tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi phiăn tơpul Yuan mơnuih. Ñu lĕ ñu thâo khăp kơ ta, ƀu djơ̆ ôh. Ta đôč thâo kiăng kơ ñu, ñu ƀu thâo kiăng kơ ta ôh. Ih lăng mơ̆ ñu dŏ hăng ta kiă kriê ta mơ̆ tơm pluh thŭn laih hơdip hăng ta, samơ̆ tơlơi Jrai ñu ƀu thâo ôh. Ƀing khua kiă kriê ñu ƀuh yơh. Phú Trọng hlâo djai hĭ đôč. Dũng, ƀuh yơh. Abih ƀing Yuan ñu ih ƀuh ñu thâo mơ̆ tơm khua kiă kriê. Ñu lĕ ta hăng ñu ayŏng adơi, ta hmâo mơ̆ ta ayŏng adơi hăng ñu, ta hmâo ôh. Yua tơlơi anai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ñu lợi dụng cơ hội anai ñu kiăng pơhiăp mă ñu tăm lĕ ñu ƀu brơi ôh ta. Kiăng thâo tơlơi ta ñu kiăng djăp tăt hĭ abih. Kiăng hrăm tơlơi ñu sel đôč yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta hơnai lĕ lu tơlơi črôk ană čô ană ƀiă ta hơnai lĕ črôk hĭ. Tăp hiư̆m pă ta lĕ ruă ruê črôk lĕ. Črôk lĕ tăp năng ƀu djăp ôh tơlơi Jrai. Đa yua hĭ tơlơi Yuan yơh, tơlơi pơhiăp anŭn. Ta yua tơlơi Yuan hiư̆m pă. Ta pơhiăp ƀôdah tơlơi hiăp mă anai mă adih ƀôdah ruê mơ̆ tŭ tơlơi ruê tơlơi grăp hrơi mông lĕ. Đa yua lu tơlơi Yuan. Anŭn tơlơi rơgơi ană Jrai tơp anŭn ih ƀuh mơ̆. Pơ Yuan ñu, ñu thâo mơ̆ tơlơi Jrai, tơlơi Đê, tơlơi Bahnar ñu ƀu thâo ôh. Yua anŭn anai arăng pơkơna tơ mă bruă ră anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng klah Yuan hăng Jrai, hăng tơlơi hơdip. Pô ƀơi ñu hmâo kơpul tơlơi pơhiăp, pô ƀơi ñu hmâo lŏn ala, tơlơi pô anŭn ƀơi ñu hmâo kơdrăp, pô anŭn yơh ñu hmâo lŏn čar. Yua anŭn hơnai rĭm mơnuih, rĭm kual, rĭm tơpul. Hrơi tuč anai laih, arăng khŏm pơƀut kơ lĕ. Hlơi pơƀut anai? Đa lĕ ƀuh hmâo hơdră Ơi Adai đôč dưi ngă, mơnuih ƀu dưi ngă ôh. Samơ̆ tơdah ta pơhiăp tơlơi anai mĕt wa, tơlơi hơdră Ơi Adai dưi ngă djơ̆ yơh. Samơ̆ Ơi Adai ñu pô hă ñu brơi mơnuih dang mơnuih ngă. Anŭn yơh tơlơi anai abih bang bruă lĕ mơnuih dang mơnuih kơ ngă. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih anŭn. Hơdră Ơi Adai ƀu djơ̆ brơi, ƀu djơ̆ hơdră mơnuih ôh. Yua kơ lĕ mơnuih Ơi Adai brơi mơnuih laih. Čar ƀơi khăng kŏ, čar ƀơi ñu prai, Ơi Adai khŏm brơi tơlơi dưi, tơlơi găl, tơlơi nao blah yơh. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi ta, tơlơi anăm tơwăl, ƀôdah ta anăm tơlơi črôk jơlan ôh, tơlơi čar anai rŭng čar adih, čar adih rŭng tơlơi anŭn hơdră anŭn Ơi Adai kiăng iâu kơ lĕ laih, kiăng pơƀut kơ lĕ. Ñu khŏm thâo krăn kơ ñu pô hlơi. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi mơi mơđung anai, abih bang bruă. Pơ ră anai ayŏng adơi mĕt wa khŏm tuan ta plơi pla ta dŏ anih, pă anih lŏn čar Việt Nam, hơdip hăng Yuan hiư̆m pă ta pơmĭn. Ta pơmĭn mơ̆, kơ tơlơi hơdip hăng Yuan anai, hăng tơlơi đăp năng hăng hlŏng lar, ƀu hmâo ôh. Ta hơdip hăng Yuan čang čai đôč. Yua kơ tơlơi tơm rơnŭk tơm gưl laih, ta ƀuh tơlơi anai. Tơdah ta thâo ƀuh tơ mơ̆, ih lăng ơi yă ta. Mĕt wa khŏm tuan đưm đă ră hlâo adih. Tơm rơnŭk ta dŏ. Prăng, ih dŏ mơ̆ anai yơh. Lĕ kiăng Prăng Mi ih dŏ mơ̆. Ñu dŏ anăm ta lăng ra hmâo ôh. Ñu dŏ hăng ta kơnơ̆ng ñu dŏ tơlơi phi ƀơ̆ng đôč. Yuan anai ñu mlŭk pơmă ih Yuan pơmă ih ƀuh yơh. Ñu kiăng dŏ, ñu dŏ lar ñu mĭn, ñu ƀu thâo ôh hơdră rơnŭk tŭm ñu hmâo quy định, ñu yua quy luật ñu laih. Ñu tơlơi phiăn ñu hmâo laih hơdră. Tơlơi anŭn. Anŭn anai tơdah ta ruă rơwe, ƀuh Yuan anai dŏ hăng ta lăng lar. Ih lăng mơ̆, kâo ƀu hmâo tô mơ̆ ƀiă đôč brơi ta ƀuh klă. Yuan iâu lian, kâo su, jơlan anŭn, đường nhựa anŭn. Đưm tơ gơmơi, kring gơmơi, kring kơ arăng gơmơi ƀu thâo ôh. Kring gơmơi tơ hiư̆m pă, gơmơi iâu jơlan Prăng. Jơlan Prăng ta lĕ jơlan tlung prong anŭn, jơlan Prăng. Yua hơget ană Jrai pê ta iâu jơlan Prăng. Hlơi dŏ ta hlâo. Prăng kơ dŏ ta hlâo mĕt wa. Ñu ngă jơlan, ih ƀuh. Prăng ñu ngă jơlan ƀuh mơ̆ ñu nao pơtŭ ană ƀôn sang plơi pla ñu nao dŏ pơ ta mơ̆. Ñu ngă jơlan ngă pơ kơ ta mơ̆. Anŭn ta iâu jơlan Prăng. Đa lĕ gah kơđing Plơkô iâu jơlan Tăk Su đa. Đa lĕ gah, đa lĕ kual đa hmâo mơ̆ jơlan, jơlan iâu, jơlan, Yuan iâu đường nhựa kơ ñu lĕ. Tơ anŭn, lĕ ƀôn sang tơ anŭn. Anŭn ta ƀuh rơnŭk Prăng ñu dŏ ta hmâo sui lĕ mơ̆. Ih thâo mơ̆ tŭm dram gơnam ñu kơna pơ kơ ta jing kơna jơlan anai. Leh kra, sang anai, pơhrăm tơlơi pơhiăp ană ƀôn sang Đêga đa anai. Dŏ hăng ta kăn sui, đuaĭ mơ̆. Kiăng ƀu tlôn lĕ dơ̆ng Mi, dŏ hăng ta, ñu dŏ hăng ta, ƀu djơ̆ ñu dŏ tơlơi dŏ hăng lar, ñu dŏ kơ tlŏng nao tơlơi phi ƀơ̆ng. Leh dơ̆ng nao tơlơi arăng iâu dŏ blah đôč yơh, pơblah đôč ñu dŏ hăng ta sui mơ̆. Hlơi ngă tơhan Mi, hmâo sang tôl, sang prong, hiam. Leh teh hiam mơ̆. Ih ƀuh, hlơi ngă tơhan Mi, Mi kơ̆p kơ ñu dŏ hăng ană ƀôn sang ta. Djru. Kăn dŏ hăng ta sui lĕ mơ̆. Pơ Yuan anai pă ñu, Yuan dơ̆ng kiăng ƀơi anŭn, Yuan dơ̆ng hăng anai dơ̆ng, tŭm gưl leh. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu djơ̆ hrơi ñu mông ñu lĕ Yuan iâu lĕ djơ̆ tua ñu leh. Ñu jơwit kơ lĕ dơ̆ng Yuan mơ̆ng pă ñu rai či kơ lĕ pơ anŭn. Ană čô čĕ ta mơ̆ng anai pơ anăp ta kiăng ƀuh Yuan, tleh ƀuh Yuan ôh mĕt wa. Yua anŭn čar ƀơi, yua hơget arăng pô nao dŏ hăng ta đuaĭ, pô dŏ hăng ta, yua ta ƀu thâo kiă kriê ôh, dăng ta pô kăn ta khŏ kiă kriê, pơtao ta đưm kơdŏng ta ƀu thâo ôh, pơtao lŏn čar đưm dih. Ta thâo mơ̆ pơtao Yang Ia, pơtao ta pơtao ih ñot, ta iâu pơtao ih anŭn. Leh dơ̆ng hmâo mơ̆ tơlơi khua plơi đưm dih anŭn, Yuan iâu Gia Lang anŭn. Tha plơi. Anŭn pơtao ta đưm dih. Mơ̆ng djơ̆ tơlơi pơhiăp ñu anŭn abih plơi hmư̆ sel đôč yơh. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, kơ abih bang bruă. Tơlơi mơđung, hăng tơlơi yit lê đe, abih bang brơi brơi ană ƀôn sang ta pơñen, ta ƀu hmâo dŏ hlŏng lar Yuan ôh. Anŭn anai mông anai brơi ih thâo prăp mĕt pran jua ih, tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp, leh hăng tơlơi pơlir dăng ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anăm kơsŏng, anăm kơtang, hăng tơlơi mă bruă kơ Yuan ôh. Yua tơlơi ta thâo leh, tŭm mơ̆ ngă tơhan Prăng, hiư̆m pă tơlơi truh kơ ñu. Ƀing ngă tơhan Mi, hiư̆m ƀơi tơlơi truh kơ ñu. Ngă tơhan Prăng, hlơi arăng ngă sat kơ ñu arăng ƀu kiăng ñu đuaĭ dŏ pơ Prăng, kiăng tơ Prăng, Prăng thâo jum mơnuih anai yơh. Ngă tơhan Mi mơsĕ mơ̆. Đuaĭ tơ pơ Mi. Mi rông pia. Mi djru brơi sang dŏ lŏn phi ƀơ̆ng. Pơ ngă hlŭn kơ, ngă tơhan kơ Yuan, ngă sâo kơ Yuan anai hiư̆m pă. Tơdah kơ ñu hơki, ƀing tơ mă bruă kơnuk Yuan anai hiư̆m ƀơi ñu. Yuan thâo jum mơ̆ ñu. Yuan kiăng mơ̆ kơ ñu. Ƀơi anai ta rơngot mĕt wa. Anŭn tơmơi ruă ruê kơ tơlơi ană ƀôn sang ta rơngot mơ̆ng anai pơ anăp hăng tơlơi mơđung anai. Yua dah bruă anai mơ̆ hmâo sui thŭn, sui blan ôh. Ñu sĭt tơlơi truh grăp brơi mông tăm yơh kơ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi truh ană ƀôn sang ngă ayăt Yuan anai. Brơi ta ih thâo plih klĕ păt mă bruă ană ƀôn sang Đêga ta. Brơi anŭn kah hmâo tơlơi hơdip. Leh dơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, lŏn ala ta rơngai tơlơi tơmơak prong. Hơnai ih lĕ kiao pơtao abih. Čư̆ čan čroh noh, tơ hmâo tơlơi rơngai kơ dih ih ƀuh yơh. Anŭn lŏn ala tŭm hlơi prai, kơ̆t ñu mă ngăn ñu khŏm tuh klĕ. Anŭn hăng tơlơi phiăn. Kơyâo thâo ñu tuh pơ pơtao hiư̆m pă ñu khŏm tuh, ñu mă krư̆ ayŏng adơi prai pra ta, ñu khŏm kơyua hăng tơlơi phiăn, ñu khŏm tuh. Ră anai hlơi tuh ră anai. Hơnai ta lĕ hmâo Yuan Bắc Yuan Nam, mơ̆ng anai pơ anăp sa Yuan đôč yơh, ta yă, mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rơngai. Ƀing ñu ih tuh nua. Hơnai ih thâo ƀing Yuan hơnai ñu kơnơ̆ng đấu tranh dăng ta ñu hơnai kiăng plih khua ñu đôč. Lŏn čar ñu hmâo lĕ pơ Hà Nội dih. Pơ ta lĕ ih kiăng thâo mơ̆ kiăng plih khua Yuan, ta ƀu thâo ôh. Yuan kơ khua Yuan kơ ta, khua ta kơ mĕt wa. Ta ƀu thâo dŏ hăng Yuan ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klông kơ mơi yit lê anai, brơi abih bang brơi ih thâo ƀuh klă thâo pơmĭn. Anŭn mông anai kâo khăp pap abih bang mĕt wa khŏm tuan ƀôn sang, tơlơi Jrai New Free mơčih, tơlơi yit lê, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung đĭ. Bơni ta ƀăn ih ƀuh plơi.